So without much ado, ladies and gentlemen, let me invite our Secretary General, Honorable Dr. Patricia Kaliati, to tell us why we are gathered here. I know we all know why we gathered here, but we've got our Secretary General, so she has to give us her speech. Thank you. Thank you so much, Uncle Kwesi, the Treasurer General, Honorable Muyawa, the Publicity Secretary, Honorable Njawala, the Campaign Director, Honorable Makwenda Chunga, the Director of Elections, Honorable Kawaga, Honorable Tumboga, and all my seniors, the regional directors, especially those from the south, Honorable Mai Mponda, the Director of Youth, and all the directors from different regions, district governors, DOIs, and all my seniors present this evening. Good evening. We are here for this very auspicious occasion. June 10th, our lives were turned upside down with the loss of our founder, leader, and the president. May his soul rest in peace, and may his family continue to be comforted and strengthened. And it is our prayer as well that may his party continue to be comforted and strengthened as well. We are here to ensure that his legacy continues. Yes, indeed, we know nobody is going to fit in his shoes. We'll be trying our level best to just fit in only the fingers until maybe the toe fits in. He set out to change Malawi, and we are here to ensure that a legacy and work he started endures. His words still echo in our hearts. Osaopa, Osatopa, Osafooka. And that's why some of us will get the courage from these and his words. We thank him that he taught us to be strong, to love, to care, and to work hard. We are asking you this evening to dig deep in your pockets. Our delegates' elective conferences next weekend, just a few days from today. Small steps. It is time for grand gestures. When we leave here tonight, we hope to have closed the gap in our budget. The goal is to raise 150 million plus so that our 300 million Malawi Kwacha can be achieved. We thank you for being here. We are not taking this for granted. In fact, when we were scattered, mourning in our homes, in our works, and standing in our shoes, we didn't know that his soul can bring us together as it is today. Our seniors who are here and those abroad, listen to us. Please take our thanksgiving to you for being with us. Our words might not be enough to say thank you, but we ask the Almighty God to remember you in a special way.
We did know that you have that love for the party and also the love for him. We thank you very much. The fight for, let me underline here, is ongoing, and UTM winning elections 2025 is a platform solemegezeka komanso Uncle Chris director of zimene timakufuna kuti tipange wiki imene ikubwerayi weekend ndi zisankho komanso kumene tikumane ndi madelegates across Malawi kuchoka ku Nsanje Chitipa Chinji kota pamene tinalibera ndena onse amene muli kunja tavomerezadi kuti chikondi chanu kwambiri chimene muli nacho chapa president wathu mzimu wake kuphukira limodzi tivomereze kuti mwa president wathu palibe wina angafikiremo kapena mwina tizangoyerekeza kungoyika zala zokha tumazikakamiza kuti mwina chitendeni chingathena nkosatheka. Tithokoze kwambiri kuti Mulungu akhala kuyenda na kusonkhana kwanu madzulo ano sitikutenga koposaposa ndipo kuthokoza kwathu nkosakwanira inu akuluakulu athu ngakhalenso anzathu akuluakulu region akuma district kuma constituency amene muli pano ndi atsogoleri onse. Mulungu yekha ukumbukireni mwapadera nakupasani zosowa zanu nimupitiriza kutilondola komanso tonse tigwirane manja tiyendere limodzi chifukwa zolinga zathu nchona kuti madzulo ano tikwanise kufikira 150 million kuti ndalama imene timafuna kuti tifikire 300 million ikwanilisike komanso kuti zolinga zathu zitheke zimene zikubwera weekend. Tikuthokozeni ma organizers in a special way, Treasurer General and also the National Publicity Secretary. We thank you very much. This is so unique. You are just one in a million. Zolinga zathu kuti zikangotheka kukumana ndi madelegates weekend ibwera ikunzuzu kumene tafuna tikalemekezeso mzimu wake wa president wathu nkona tikupangira kunzuzu zikatheka zimenezi cholinga chathu ndi chimodzi kuti chisankho chimene chikubwera 2025 palibenso chipani chimene tikuchiona kuti chitha kukawina ngakhala taponda mapazi chotani koma ndi UTM yokha basi. Ndipo tikupempheni nonse kapena tikusimikizireni amalawi nonse mwe mukutimvera tikudziwa kuti chiyembekezo chanu ndi UTM. Ndipo tikusimikizireni kuti ndi chipani chokhacho chimene anthu zipaso zake mwina ena amangoja molumphalumpha akuthamanga koma kuti akhale pasazidye sanadyepo zimakoma bwanji. Chaka chake cha 2025 chimene musankhe chipani chimenechi kuti muone kuti zipaso zake nzokoma zotani ndipo zokomera mtundu wa Malawi wonse osatinso munthu mmodzi. Tithokoze kwambiri kuti takhatupirira komanso takhatukuphunzitsidwa ifenso tikulimba chifukwa cha zimene anatiphunzitsa kusaopa kusatopa komanso kusafoka ndipo tikulonjezeni amalawi nonse kuti ifeyo tonse amene tili muno mogwirana manja sitikuopa sitikutopa ndiponso sizafoka. Ambuye akudaliseni madzulo amenewa pamene tonse
tikuzipepesa madzulo ano ndi kupisa matumba athu kuti tilusemo zimene mulungu atipasa kuyembekezeranso kuti mulungu abwezeremonso zinthu zina. Mwabwera ndithu tikuyamikireni. Kuno mungofuna mungokwanirisa zambiri mwapanga kale koma mungokwanisa kuti tifikirenso zina zonse. Maorganizers athu amene mwagwira ntchito yopambana kwambiri mulungu akudaliseni. Inu nonse amene mukutipangira ntchito zimenezi mulungu akudaliseni. Inu nonse amene mwabweresa maprogramu onse kuti tipange lero mulungu akudaliseni. Akuyendeni mwapadera nakupasani zosowa zanu kuti pamene tikusangalala tikaonenso kuti mulungu atichitira chani tikamafika 2025 komanso tibwererenso mokondweretsa mulungu amene watiyendetsa kufika malo ano. Ambuye akudaliseni nonse madzulo abwino zikomo kwambiri.